E whatalo whātu mai ang whaaloalo. E lau sila ma lau mai mota po i mai. Pa anga ma wo tātou po kalama. E mai se fo o sa mua ma whai o na maua mai le nei au nanga. Ia soi fu monuia ma le langi ma. Sa mua mai lava i o na tumutumu se i o lava i se o pito i titi. Whatalo whātu. E mai se fo i o le whatalo whai le. Pa ia o lau whaingaluenga tofia le atua. Ma lo le soi fu maua. Ma lo fo i le whatoa le nei aso. O le aso ua whaia le ali. Ua whaopopo i lo soi fua o maua fo i so mātou ola. Ia tuina atu le vi inga ma le whamanu i a te ia o no o na alofa mlo na whamaoni. Au pa ia o tātou ua tunu ia o le anu ua tu ia whatine o tau sala. Ua pa ia lava e mai le vavau se i o le whavau. Ia e le nana nea se upu mas whamatalanga al po kalama. Ia tau ana o whaatulou. Tulou na ia. Ua maua se avanoa e tozo soo ele ta whasoa. Ina ua atoa nele vai aso talu o na alo ia le whaitawina o le palota le atunu. Ma ua ta oto fo i lang tonu le whato whala inga ia maise fo le filingalo le atunu. Ia o leo fo manino au whala. Olo iei pe nisi o vaenga pe i o na ngā lua i fo ia ma nisi o le whatino aile ia te tau a sui tau wā. Pe i o na iei toi whaitaunga fo i o nisi o i tu malo. Ne ia mauti no le lei. Ne a whau ua nginga i le lunga o penga te whailangi. Ia wai nisi ua ngai whamasinonga ni sa ili pea le ami o tonu o le whai unga ma le tūlanga wa iei le unga o le whainga palota. E o lea whau ua au mai le male lenga mai lana fionga i lea malu le malo. O le aso lua o le vai aso mua. O lea o le a whatino ai le whaatauto ina o sui whaipule o le palimene o Samoa. Ma mata alo ia ai le whono usu o le atunu. Whatauto ai lana fionga i le palimia filifilia o le atunu. Ia manisi foi o tofinga. Ia tātou talosia le nā wha moe ina ia ave ia ele soifua ma le ola foi le tātou atunu. Ia tātou au lia le fia ma le manuia. O le tātou pokalama lama le whaasoa le nei aso. O le tātou i loilonga lea o le taunu unga le whainga palota. Pe ai sea lava ua tātou taunu ua i lea whaiunga. Moro tō sila fia, mai a whainga palota e tolu se fulu na fō o manu malo ina i le fast. Se fulu ma le wha ua maua i le HRPP. E tolu no foa mo le vaenga whaupawhai o le Samoa o Potopoto, SAP. Ia e toa whaafai pule tuto tasi. Me tai o teimi nei o lea ua awa iatu le te lainga fo ia fiu. Ia lango le whainga malo. O lea la ua tu lai meile numera e tolu su tasi, su wha, tolu. E tato te fia ilo ina ma whaatala noa. Pe e sea lava o tato wo o ai. I le whai unga lea ua iei nei le whainga palota le atunu. O le a mua tātou wawa ai le i whaipule tūtu atasi. I whaipule uma lea ua manu malo mai i no foa o i tū malo. O lea e tamomo i le fua e tūtu atasi. Salo le mate lava i a tangata e manu malo whaipule uma mai e tula i mai e tele lava i le fast po le HRPP. Nisi fo i o le SAP. Pe ta e mai alfa le whainga palota. E tō tele atu sui o le tuto tasi lo le SAP. O nisi la nei o mafua anga o lea e telitunuina le pokalamba. Mafua le tūlanga lea. Mua. I loa le lea tangata o le tū malo le sui whaipule le satamoe. Nono inga sa le leila na tautua malana au unanga i tutono le tu malo. O stangata e tau sa fia, o stangata fo i alofangia, o stangata fo i e whaalalongia. Lua, a tono e to tele nisi o ona tau ainga. I le ngata i tutono le pitonu o lo alalai. Ia o le tu malo a toa fo. Se isi manatu e tolu.
vai luaina palota ona o nisi o sui o lo tutu mai in pito nuu sa matele le lato lango o se sui tau va. E te whateta inga o le mātou tu malo si umu. O le pito nuu o mani noa sa matele lava na lifa le lato lango i le whetalai ngātu wana si leota. Peitai, o le tausanga mua le nei o lea ua ta mo e mai ai i le pito nuu lea. Ia le whetalainga ia whaiva o whale o polu lau folasa lo ke waina. A wale no fōa le HRPP. A silsila fo i lai le whai ungo le whainga palota. E toa tele atu ia palota lau o folasa. Mai le pito nu o mani noa na maua na ilo le whetalainga ia atu. Le ngata la ilo mato pito nu. Ia whaapea fo le nu tele ma nisio pito nu. Wa vai lua inai. Le mafuanga fo ila na ua le manui ai le tu lai mai o le whetalainga i atu ana si leota. O nisi o mafuanga. A le leila le tangata tu lai mai ma avi ai le whatu tuanga o le tu malo. E o le tangata fo le nae mautinoa lava e tu lai mai. Po le a lava le vaenga i ai. A o whea lata oto i ai le finangalo le tu malo. I o le tangata fo le nā po le sui fo le nā tūla i mai. A wā le tautua ina o le tū mālo ai mai se fo i o le atunu. Tātou whāsoro solo atu i le sap. Ai se au o nā o le toa tolu ai sui le sap. O le manatu mua i loa uma e sa mo le mena tupu ina o vai lua le fast. To a ono le na o mua ena mulmuli a fia me, ma le toa iwa lea na mulmuli atu, na o lango. E loa umala le atu nuu melen tupu, mua. Si la fia fo i le atu nuu, le minority le sa iai, aina tau fio fi maula vel to finga e tai le malo. Lua, si la fia uma le atu nuu, tangata na saini le tusi, lea na ta oto i ai le fina ngalo le vanga whaupwhai ina ia whaatula i se ina nisi. A o lea lava na toi foi ina ua ofa ina mai a pe tu ina mai foi ni whaamonianga e ala i to finga i ma mea whapena. Tolu. O lea na sau noa i a fia me ina ua maua le whaatanuanga matustala. O lato suifa i pule sa tamamu e mai e o mai to tonu al palemene. E o mai tono le fast. Pe tai o leo o lato e o atu i tu malo nei. E whainta o mu a toi tu malo e matua whainga tā lava i a te lato. O na toi manu malo mai. O wa o leo ese le lato pati. Fa. O fata malna tele i a le sap. E le ngata i no ese fatuina le lato vaenga fa upfai. Pe tai o lo lato tau aveina pea o i lato lava fast. Pe tai o leva lava na manino i le whaafofonga sa mua malisinsila. O lea ua tula i ese ma le vaenga wha upufai. Lona lima. Pe ia e wha lua o na tau kenso e wha muta e le sapi e le proketio miliona tala. Ia matoe wha awau. O la e mai tau le atunu. E lei foi se mea o ngole le sila ma le maitau o le atunu. O mea umawa pe nā e te leiro na afianga a wale filifilinga o tai o le atunu. E mwhai na wha le atunu, rono winga a wha pe tu lai mele sap, e iu na solo ia le poloketi miliona. Ia o lea lava o toa tele i a inga o le atunu o lea o wha manu inai. E le tanto lungo al po kalamba. O sui fai pule leo atu o lea tutoe mai. Ia masalo lava ana faise palota a lea tinu. A tonu fai faintale tula i mai. Ia masalo foi ana fa pe tasi se sui tau va o le faste ta mo e mai le tu malo lot fanga. A tonu foi ai fa fainta. Ia o fea foi lata oto ai le finangalo le tu malo in o lea o toi pale mai lava ia titi maia wa foi le to finga ia mala no fo le tu malo. Ai sea o foi ia
tula epa ia pe te I fo I ofo fo I ma le ala le pule ina ua ta oto mai fai unga le whainga palota. A o lean ta pena le lei lava le anavatau. Te le fo I o le anavatau o mea tau se leni ma whai ono tō sina ma iei le atunu. Tupe maua. E mai se fo I le wha ta tianga o mea uma lava. Sa ta pena le lei. Pe ta I lei o ngatasi le ta penanga le nā ma le whai unga o le whainga palota. O se manatu ni o le pokalama. Mua. Fa se fulu tau sanga. Ele I mawhai le HRPP o na whaatino uma mea ia sa fofola atu le navatau a wā sa moa malo nā tunu ulau tele. Fa se fulu tau sanga. Ai se a I le taimi nei. Lua. O lea lava langa la ngāwhina ngalo le atunu ona o whanua. Ele ngata I whanua tumaoti. A o whanua fo I whaaleanga nu o le atunu. Masalo o lesi vaenga lea sa toi wha manatu mai le atunu ina ua fisilingia le fionga le sea. I le lato wha lau I loa. Po fea lea e fuafua mai ai le titongi ina o whanua. O le awalau papa. A le tali mai se tasi o whaipule lea sa tu lai mai e whaima sui tau wā a wanwhenga palota. A whai le ma whai e sa moa ona tongi. Tongi whanua o le atunu. Lea lau wha mauni ai fina ngano lea e pole ma wha fefe I tangata o le atunu. E winga I o lato whanua. Whanua o le atunu o Samoa. Rono tolu. Le ma whai lava I le HRPP o na o mai whaatasi Samoa. E le ngata I Samoa o lo o lala papa au le atunu. A o Samoa fo I o lea e no pia I ma lala I atunu mau. O lo iai pea le vā lea o tangata lo nofo atunu mau e lango le HRPP o lo iai le saulo tonga. Po a fo I la tau la fonga ma saunoanga. Po a fo I upu la tau te whaia e winga I te tai o isi vaenga. E sa o loto lo lato whewai iai. E le ngata I Samoa o atunu mau. Au I lato uma fo I o lo lango le fast. O le alama se la fonga e a fia ai le tamali anga I a pewe whamanua li ai fo le fina ngalo o tai o isi vaenga. E whainga tātele o na fuafua e malanga I lo tātou atunu. O le ala ua manino e isi a fisi o isi fo I e tatoso. Ai leo mawhai lātou o na au mai a whaatasi Samoa ina ia o whaatasi au Samoa o le atunu o tasi. O mantua fo le tala fo le a Israelu e oi lava na whao maua I atunu e se a whai mai su el wha malama ma wa ai I Jerusalema, Israelu. Fatu fo le pese no nofo I lungo vai tafe ma mata le vai ai mana tua pea Jerusalema. Ale upo fo le atunu po fele le el tolo e toi maau lava I le vai. Ai sea, o fo le tangata malona a inga o le tangata malona tupuanga o le tangata fo I malona wha sino manga. O fea lava e whai ai le fo launga le Samoa. O la lava ta oto le anganga ma le loto ma le fatu I a Samoa o le atunu. Seisi manatu. O lea wa mauti no ai. O fuli Samoa. Fuli Samoa ina ua manino le lato wa ai le tele o mea uma lava. O ia aso sa whaingatā lava o na malamlama le atunu. I mea o lo tutupu. Pe tai o nei aso. O le ai lava se mea lilo. O le ai fo I se mea ngole. O mea uma lava o lea ua sau lunga. Ia o lea ua sila ma whaafonga I le atunu. Whai le lātou whai unga ma lātou wha masinonga. O mafua ai le lātou palota. Ma lātou taltonunga e filifili e Samoa le tai. E te oto I elo lātou wha tuatuanga. E le ngata e alofa I le atunu. E alofa fo I tangata lau tele. E mawhai o na au maia whaatasi le atunu ina ia tasi. Seisi manatu. A whaia le whaatuatua ina le sui lea tu lai mai I lalo le whaamalu o le HRPP. E le mawhai fo I o na tu lai mai le tofi o le tu malo.
e le leile whātua tua ino oe, e ala I lau tau tua ma lau lue, a wā lo tu malo, ai mai se foi o lo sao tono le, whainga upu whai ale malo Samoa. Lea ua manu malo le whasi no foe tolu se fulu. Se fulu wha le HRPP. Tolu le SAP. Wha ia whai pule tutu o tasi. O se manu malo winga ese mawai. Aisea. O lea ua manino iai o lea ua furi le lango le atunu e lango le la aulia le mali e toa ma le vaenga wha upwhai o le wha tua I le atua Samoa o tasi. E loa I lana whainga pālota. Ina ua lato filifilia sui whai pule o le whātua tua I le atua Samoa o tasi mai tu malo. Ono winga o lea ua yele tali tonunga ma le whātua tuanga o le atunu. O mea umalea sa whata oto atu le anavatau. O mea le nai manuia ai le atunu o Samoa. Ta oto e fo iso lato whātua tuanga ma so lato langona. E mawhai e la aule mali e toa ma le vaenga wha upwhai. Ona fo le whawhita auli le iai. O le wheesesea I o tangata o le atunu ona o vaenga wha upwhai. Ina I awane I ese le lato sila I e lango I le fast. Ma e lango I le HRPP, po le SAP, o isi vaenga. Lea fo e ua manino fo I ta oto le lato whātua tuanga I le vaenga wha upwhai. E tu sa I o le tu langa onga le iai nisi o whamisinonga po nisi o case. Tau sa ili le ami o tonu. Po fea le ta oto ai. O masalo le tu langa na o lea lava e lawa lunga I fina ngalo ma manato Samoa. A ilo lato le tantonunga. Vave mai se taimi pe lata me vo se taimi. E manino ai le sila ma le mai moa Samoa. A ei fo le tantonunga le pokalama. E tautala ngaluenga. Ngaluenga le poloketi miliona tala. E uila fo I lo iai nisi o lo o whai upu ia pe whai fo ni la fonga e tauleanga I nai le poloketi. Aro tele pea moli mau, tele fo I nisi o moli mawina. Ile ngate tono nuu mafia anga o ainga. O manuia I la tau ono le poloketi o miliona tala. O se mea mua le tupu I le fase furu tausanga talwai. A o lewa tupu o atu le fiso soani mai le malo. E anga waa iso se tasi so se ainga. A wale a tena ina o ainga taito tasi. Samoa, whaalia lo finangalo e ala le whainga palota. Whamanuia tuai la fionga le laule le mali atoa ma le vaenga whaupwhai o le fast. O lea wai u le whaamoe le manu malo. Ia vi ia le ali. O manino I fo I le tautonga o fingalo Samoa. O Samoa lava o le atunu e fulufulu lele tal tama. A o lava ne lango I ona sui whai pule po ona te tai. E ave uma iai le malosi o le nganga ma le loto atoa. Ai a o fo ina fuli le tua. E wha pena fo I ona whai. A se wha manatu fo I mo I lato uma lava o pale mai to finga. Le ngata I tu malo. Ia nisi fo to finga I te tono le palimene o Samoa. O le whātua tuanga, maloto uma manganga o tangata o lo tu malo, o lea ua tu inatu ia te oe. Ia whai manuno o tau whaiva, whai le nganga maulalo, whai le wha maoni, whai le alofa, ai mai se foi o le matau I le atua. E manatua mai ai foi maltato whasoa maltato pokalama le ne yaso. O manatu lava malangono le pokalama o motu ngā awha tu inatu. Le manatu fo tau le pua malafo I se vaenga whau whai po nisi. Ia o ilo longa lava e fua le vaai. E ala fo ima le taunu unga le whainga pālota le atunu. O lea fo iso mātou whale tonu le ase upu a pa o papa I lau whaafonganga. Ia watu mālu I puenga. O lea fo ise isi avanoa e saunia le atua e toi maua le tā se avanoa walta whaasoa. Ia pule pele li ilo so I fua mai se fo ilo mātou wola. Alo talo foi. A whai tele I subscribe pe like pe share ta pokalama. Ia omi o miane ia ki o lau telefoni po o lau computer. Manu tele ina o Samoa ma lau whaafonganga e whaato whaatu ma le nganga whaaloalo. Tō wha soifua.